Okwayo oganda jo Kenya mondo luorre giwegi kendo ginyakwe e stima liet mar siasa medo jimbore motelo ne yiero maduong' mabiro. Matiang'i mene loso e kar dak ma Kipeto mayudore Kajiado West okwayo jotelo mondo rang weche magiwacho mar rito kwe ma pacho ka. Matiang'i bende dwaro mondo apisas mag arita oti machiegni kod jopiny mar thiro timbe njore. Okwayo jotelo mondo tine oganda kendo were kod tiyo kod teko mathoth kaka yor tieko chandruoge. Na Roho wa Mungu akaninua. Kama ni mjadala wa siasa, tufanye mjadala wa siasa na heshima, kwa sababu tumeona temperature sasa zimeanza kupanda kwa sababu ya mambo ya uchaguzi, na matamshi mengine kutoka kwa viongozi yanasikitisha. Ni kana kwamba dunia inaisha leo kwa sababu ya uchaguzi. Siasa sio sababu ya kutosha kuleta uhasama, tofauti, mpaka ifike wakati wa matusi na vita na shida nyingi kwa sababu ya uongozi na kwa sababu ya kuchagua viongozi. Nchi yetu hii inahitaji kila mmoja wetu. Hakuna kabila naweza kusema kabila hii ni watu wa muhimu kuliko kabila hii.